tentang batu efektif. Nanti saya akan mengajarkan kepada pasien saya mengenai batu efektif untuk mengeluarkan sekutum pada paru-paru. Kalau begitu, yuk kita mulai. Assalamualaikum Mbak. Apa benar dengan Mbak Halimah? Ya, yang lahirnya pada tanggal 29 Februari 95. Mbak, perkenalkan, nama saya perawat Clara yang bertugas pada pagi hari ini. Mari tujuan ingin melatih Mbak untuk belajar batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada pada paru-paru Mbak sebelah kanan ya Mbak ya. Sudah bisa dimulai? Ya. Kalau begitu saya mau izin cuci tangan dan menyiapkan alat terlebih dahulu ya Mbak. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita cuci tangan terlebih dahulu. Selanjutnya kita menyiapkan stetoskop. Baik Mbak, saya sudah selesai cuci tangan dan menyiapkan alat. Sudah bisa kita mulai. Mbak bisa tolong duduk. Saya bantu ya Mbak. Saya akan melatih Mbak untuk batu efektif. Nanti Mbak bisa tarik nafas dan menghembuskannya selama 2 kali, dan yang terakhir Mbak bisa tarik nafas lalu dihembuskan. Mbak, tangannya bisa seperti ini Mbak. Yang sini tidak lagi perut. Nanti kan pernapasannya lewat perut ya Mbak ya. Mbak bisa tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Yang terakhir nanti dibantukan ya Mbak ya. Tarik nafas, tahan, letukan Mbak. Kalau begitu saya cek dulu ya Mbak ya. Mbak bisa tidur lagi. Saya bantu. Baik Mbak, sudah selesai. Besok saya akan kembali lagi kemari untuk membantu mengeluarkan dahak Mbak dengan paru-paru bagian kanan ya Mbak ya. Kalau begitu saya permisi dulu. Sebelumnya saya akan mendoakan Mbak terlebih dahulu. Tolong bantu kami ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Adil ba'sa ismi anta safila sifanila sifauka sifahal ba'sa. Baik Mbak, saya permisi. Saya akan kembali lagi besok. Saya permisi. Assalamualaikum. Masih ingat saya? Ya, saya perawat Clara yang kemarin mengajarkan untuk batu efektif ya. Saya sekarang akan membantu Mbak untuk mengeluarkan cairan sekutum atau dahak yang ada pada paru-paru kanan Mbak ya. Sudah siap ya Mbak ya? Mbak bisa miring ke kiri nggak? Pelan-pelan ya Mbak? Iya Mbak, pelan-pelan. Tangannya bisa gini nggak Mbak? Hilang kiri. Selanjutnya kita akan menepuk-nepuk pada bagian bumi Mbak Halimah ini ya. Sudah siap ya Mbak ya? Kita akan menepuknya selama 2 menit. 2 hours later. Baik, sudah selesai. Selanjutnya kita akan menggetarkan pada bagian punggung. Tapi kalau yang ini kita meminta pasien untuk tarik napas, dan saat menghembuskan kita baru menggetarkan. Mbak, tarik napas. Nanti kalau saya yang menghembuskan, saya akan menggetarkan punggung Mbak ya Mbak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik napas Mbak. Tahan. Hembuskan. Baik ya, sudah selesai Mbak. Bisa balik lagi. Enak kan boleh Mbak? Baik Mbak, sudah selesai. Sekarang saya akan membimbing Mbak untuk batu efektif ya Mbak ya. Bisa lagi Mbak. Baik Mbak, mau minum dulu nggak? Iya Mbak. Pelan-pelan.
Saya akan membimbing Mbak tarik nafas dan ditahan, dikeluarkan seperti yang kemarin ya Mbak. Nanti untuk yang ketiga kalinya bisa dihembuskan. Udah mengerti ya Mbak? Oke. Jadi kalau gitu tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Nanti yang terakhir bisa dibatukkan ya Mbak ya. Jangan ditahan-tahan. Tarik nafas, tahan, batukkan Mbak. Baik Mbak, udah enakan apa belum? Kalau gitu saya periksa dulu ya Mbak ya. Ya, ada sudah, masih lama. Ya. Baik Mbak, sudah selesai. Struktur atau dahak yang ada di Mbak sudah berkurang. Nanti kalau misal ada apa-apa bisa dipecat banyak ya Mbak ya, kalau misal ada ketinggalan. Baik Mbak, sudah selesai, bisa tidur lagi. Baik Mbak, tindakan saya untuk membantu Mbak untuk mata efektif sudah selesai ya Mbak ya. Kalau begitu saya permisi, sebelum saya kembali ke ruang perawat, saya akan mendoakan Mbak supaya Mbak cepat sembuh. Tolong bantu diambil ya Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana nasi adil ba'sa isfi anta safiyasi fa'alihasi fa'ukan sifa'an ya ibu. Baik Mbak, saya akan kembali lagi 1